Tere tulemast kõigile tänasele Kotkajärve Metsaülikooli kohtumisele luuletaja Jürgen Roostega. On tore kokkusattumus. Täna tähistavad UNESCO kirjanduslinnad ülemaailmset luulepäeva ja täna on Riina Kindlamile, kes andis meile edasi selle teate. Ma lihtsalt mainin, et Metsaülikool on alati olnud sild Eesti ja välismaal elavate eestlaste vahel. See on koht, kus võime süveneda erinevatesse teemadesse, Eesti teemalistesse ainetesse ja see on koht, kus vahetame mõtteid. Et alati soovime tagasisidet ja tahame teilt kuulda, et keda teie soovite siin näha ja ka mis teemasid te soovite, et me siin arutaksime. Nii et ma veel mainin seda, et seminar on salvestatud ja saab näha, te saate seda näha pärast, kui see kokkusaamine on läbi. Palun esitage kirjalikult küsimusi. Meil on siin Q&A ikoon, kus võib klõpsata ja siis võib ka või kas ma arvan, me otsustasime, et me vist teeme, et ainult sinna, kus saab kommentaare panna. Et me tahame tõesti kuulda teie poolt kommentaare ja küsimusi, palun esitage neid. Ja siis ma ka annan edasi sõna Sirje Kiinile, aga just enne, kui ma teen seda, ma küsin teilt ühe küsimuse. Nimelt, et ma panen siia välja küsimuse, mis on, et mis riigis sa elad. Ja ma nüüd teen selle valiku ja ma palun, et need, kes siin täna osa võtavad, et te vastate sellele. Teil peaks nüüd see nähtaval olema. Ma annan mõni minut aega, et te saate vastata, et siis on huvitav näha. Ma lasen veel mõned sekundid veel, sest ma näen, et siin ikka näpud liiguvad ja nüüd ma lõpetan ka selle ära. Ja ma jagan teiega, et Kanadast on siin 54%, 33% on Eestist, USA-st 4%, Rootsist 4% ja on veel mujalt ka 4%. Nii et tere tulemast kõigile täna osa võtmist, et siin olete osa võtmas. Nii et mina annan sõna edasi nüüd Sirjele, et palun anna märku ja palun tutvusta meile Jürgenit. Ja tere kõigile Lõuna-Dakotast, kus juba tulbi ja nartsissilehed on väljas ja lumi peaaegu sulanud. Ja soovin kõigile tervist ja tervitusi sellel keerulisel pandeemia ajal. Mul on suur rõõm nii-öelda pandeemia leevendusena tutvustada täna ühte Eesti kõige jõulisemat ja dünaamilisemat luuletajat meie tänapäeva Henrik Visnapuud, Isamaa ja armastuse luuletajad kõige teravama sotsiaalse närviga ja kõige teravama sotsiaalse kirega, aga ka armastuse luuletaja. Nii et Anna, kes on üle 30 luulekogu avaldanud ja niisama mitmekülgne kunstiinimene nagu kirjanduslik Leonardo da Vinci, et ta loeb ja kirjutab ja laulab ja tantsib ja ka näitleb. Ta on osalenud paljudes bändides ja laulnud ja näidelnud ja miks ma nimetan teda just tänapäeva Henrik Visnapuuks on sellepärast, et ta on nii nagu Visnapuugi olnud jõuline siururühmituse luuletaja, nii on ka Jürgen olnud mitmetes toredates kirjandusrühmitustes, millest ta võib-olla meile ka pärast natukene küsimuste-vastuste ajal ehk räägib. Ja ta on just selline sotsiaalse närviga, mitte suur
üksikluuletaja Elevandiluu tornis, vaid kõigi oma tuhandete närvidega tänase Eesti elu keskel, nii et julgesti esitage küsimusi ka tänase Eesti kirjanduse elu kohta temale pärast, kui ta on meile luuletusi juba lugenud ja meile rääkinud oma elust ja kirjandusest. Nii et ole lahke, Jürgen, meil on hea meel, et sa oled täna meie keskel ja tere tulemast Kotkajärve Metsaülikooli. Suur tänu, Sirje, ja muidugi, et on just see jutt, et ma ei ole teie keskel, aga noh, et kujutame selles virtuaalses ruumis siis ette. Veider on ka nõnda nii-öelda iseendale oma mullis või oma kastis natuke rääkida ja ütlen, et alati on toredam inimestega näost näkku kõneda. See on üks põhjus, miks minust üldse sai luuletaja või et miks ma sellesse ruumi kasvasin. Ma kogu kooli ei olnud eriti suhtlejas. Olnud selline, mul oli väga vähe sõpru ja ma ei käinud kuskil palju väljas mingitel sündmustel, et siin on mitu põhjust ja asja, aga ühesõnaga, et ma ei olnud kooli ajal niisugune inimene, vaid pigem raamatute ja muude asjade, muusika, raamatud, filmid, et ma olin kuidagi selle maailma keskel ja alles ülikooli astudes. Ma olin kirjutama hakanud küll juba varem, aga see minu tahtmine ja iha seal varem oli midagi niisugust, ma lugesin Hemingway natukene ja lugesin seal Salingeri ja teisi ja siis tekkis tunne, et tahaks ise ka kuskil seal kohas olla, tahaks samasugune, võtame nagu Hemingway ja sellepärast oligi minu unistus võib-olla oli selline ebarealistlik või nagu maagiline, et mul ei olnud konkreetset tahtmist, et minust peab saama kirjanik, vaid ma tahtsin kuidagi sellesse maailma sisse saada. Ja ülikooli lõpuks ma otsustasin minna õppima eesti keelt ja kirjandust. Esiteks, mul vedas õpetajatega, mul tohutult vedas eesti keele kirjanduse õpetajatega, et eriti põhikoolis Mart Pitsneri ja hiljem Aavo Valmisega keskkoolis. Aavo Valmist mõned võib-olla teavad, oli siuke keeleprofessor meil ja ta kutsuti Tallinna Reaalkooli eesti keelt kirjandust õpetama keskkooli osale ja lisaks muidugi see Tallinna Reaalkool ja luuletamine. Kuskil seal keskkooli osa lõpus ma mäletan, et ma hakkasin aru saama, et kuidas need asjad seotud on, et keegi näitas mulle Toomas Liivi luuletusi. Ma sain teada, Paul-Erik Rummo on õppinud Tallinna Reaalkoolis, Ilmar Laaban oli käinud seal, eks ole, ja siis meist natukene varem, täpsemini siis umbes 8 aastat on see päris vahe, kuskil ikkagi õppimise mõttes 10 aasta vahe on mul Karl-Martin Sinijärvega ja Sinijärv esitles kuskil minu keskkooli lõpuaega esitas raamatut 400 keelt, mis on osaliselt kirjutatud Ameerikas Iowas olles, nii et see on selline ja minu jaoks oli see täiesti kogemus või elamus, ega muide ma rääkisin temaga hiljuti, ega temal ei olnudki meeles, et mina keskkooli poisina teda siis niiviisi kuulamas käisin ja selle luuleõhtul, kui ta esitles toda 400 keelt raamatut ja seal on suurepäraseid luuletusi. Minu luulemälu küll kõigub edasi-tagasi, aga näiteks sealt ma lugesin seda, et to be is to do, ütles Sokrates. To do is to be, sõnas Sartre. Tubi-tubi-du, ütles Sinatra. Ühesõnaga, et selliseid tekste kohtasin seal ja mingil hetkel siis ma ikkagi vaatasin, et mis ma ikka õppima lähen, et lähen seda eesti keelt ja kirjandust õppima. Ma takkajärgi endale ütlen, jaanuaris lahkus minu hea sõber Meelis Tasur.
minuga sama aastakäigu poiss ja koos õppisime reaalkoolis algklassides koos, siis ta läks paralleelklassi, ta oli rohkem spordipoiss ja siis kuskil keskkooli osas meie sõprus nii tihenes, eriti tänu muusikale, mida me kuulasime, sest me kuulasime vana Briti rocki ja Ameerika rock and rolli, bluesi, kõike seda ja jagasime seda omavahel, mis me kätte saime. Ka tollal ei olnud nii, et sa lõid interneti sisse ja said seda asja kuulata. Me ikkagi hankisime Poola piraatkassеттide peal need asjad endale või siis, kui juba CD-d tulid, siis lindistasime üksteisele või põletasime neid kettaid üksteisele, et see muusikaga kasvamine oli keeruline asi. Ja Meelis läks tollal keskkooli lõpus õppima arstiks ja ma olen siiamaani mõelnud, et järsku ma oleks saanud nii teha, et ma oleks Meelisega kaasa läinud arstiks õppima. See oleks mind köitnud või see oleks mulle sobinud. Tõenäoliselt mul jäi julgust puudu. Ma ei karda verd ja ma ei karda selliseid asju, aga mul jäi julgust puudu. Võib-olla kuna ma ei olnud üldse tõesti maailmaga suhelnud, siis ma kartsin kolida teise linna. Ja teine asi, et ka see arstiteadus tundus või tundub siiamaani nii võõras maailm, et selleni jõuda oleks nagu kuidagi keerulisem olnud. Praegu ma mõtlen vastupidi, et mingis mõttes ma olen küll uhke, et meil kujunes Eesti filoloogias niisugune kursus Tallinna Ülikoolis tollases Pedas veel, et see on võib-olla ajaloos üks kõige vägevam filoloogiakursus minu jaoks vähemasti, aga et ma oleksin läinud hea meelega takkari mõeldes Meelisega kaasa Tartusse õppima arstiks, sest et arstiks sa ise muude asjade kõrvalt ei õpi, aga kirjanduse kõik need raamatud, ma arvan, et ma oleks ikkagi ennast lugenud nii kaugele ja ma oleksin ka kindlasti kirjutama jäänud, aga see oleks kõik teistmoodi olnud, sest et täpselt see rühmituste maailm ja see, kuhu ma 1990 lõpul sisse sain, see hingamine oli hoopis teine ja muidugi keskkooli ajal ka juba ikkagi, mul ei olnud kordagi kahtlust, et ma juba olen päriselt kirjanik või päriselt kirjutan, aga mul ei olnud mingit tunnet, et ma peaks avaldama või et keegi peaks lugema neid mu tekste ja see oli väga veider kogemus, et ma mäletan, see on alati üks lugu, mida mulle meeldib rääkida. See lugu on peaaegu 100% tõsi, siin on väikesed nüansid, aga jah, et ma olin juba kirjutama hakanud, kirjutasin niisuguseid depressiivseid lühijutte, imelikke poeese ja kui ma olin 11. klassis, tuli meie kooli õppima üks imekaunis noor blond tütarlaps, aasta nooremust ja me sattusime koos tollal Ameerikas saadetud ühe lektori loengutele Ameerika kirjandusest. Selle kursuse raames käisime näiteks ka Enzo Osaart kuulamas Ameerika saatkonnas mitmel korral ja see avas nagu mitu ust või võimalusi, mida tollane Tallinna Reaalkool pakkus ja millest mul on hea meel, et selline asi oli ja siis mingil hetkel ma sain teada, et talle meeldivad luuletused ja muidu siis ma hakkasin rohkem luuletusi kirjutama, aga selle võrra, kui minust praegu ei arvaks, aga tollal olin ma selle võrra arg küll, et ma ei julgenud kohe sellele tütarlapsele pühendada luuletusi või et ma ei julgenud läheneda selliste löövate armastusluuletustega, mis ma kohe muidu hiljem oleksin kindlasti teinud. Aga toona siis läks see niiviisi, et ma hakkasin lihtsalt rohkem luuletusi kirjutama ja ma mäletan, kuidas ma üks klassiõde siis luges ka neid mu tekste, et Jürgen, need sinu luuletused, need ei ole luuletused. Mis mõttes ei ole? Vaata, et sul ei ole nagu riime ei ole. Ma küsin, mida? Luuletustes peavad riimid olema.
ma olin sellel hetkel juba, tõsi, ma olin Visnapud lugenud, aga ma olin leidnud ka enda jaoks Johnny Piisotamme ja Toomas Liivi vist juba tollal Allen Ginsbergi tekste olin avastanud ja Hans Magnus Enzensbergeri luulet neile, kes luulet ei loe, oli kuidagi kodus laokil. Järsku isegi mu ema andis selle mulle, ütles, et loe seda. Et ühesõnaga, et ma leidsin nagu mingeid asju ja vaatasin, et see riimid ja see ei ole ju kõik, mis luules on. Ja siis klassiõde ütles, et ei, kuule, aga sul ei juhtu ka seal midagi. Ma mäletan, keskkooli ajast siis on meelde jäänud üks, mida sageli mulle meeldib lugeda, mis ma kirjutasin sellepärast, et tõestada, et ma võin siukse luuletuse kirjutada. Ma olen väga tänulik iseendale ja Jumalale, et ma ei jäänud siukseid tekste kirjutama, sest see läheb nii. Ma tulin trammi tagumisest uksest maha, sest trammisõidul oli hakanud mul paha. Ma tahtsin oksendada sinnasamma teele, kuid enne veel, kui minu rops läks teele, ma jõudsin silmata üht väga kena plikat, seejärel oksendasin südamest ja pikalt. Ja selliste luuletustega kaugele ei lenda ja lähe. Aga see teekond edasi oli veider ja ma olen tegelikult rõõmus, et ma olen selle teekonna läbi käinud. Mõtlen, et mul on mingeid kahjatsusi. Tegelikult ma arvan, et minust oleks saanud hea arsti ja ma praegu, eriti praeguse maailma peale vaadates, mul on natuke kahju, et ma ei leidnud seda julgust või seda enese kokkuvõtmist või ma lõpetasin keskkooli väga heade hinnetega ja Tallinna Reaalkooli puhul see juba oli iseenesest kõva sõna, tõsi, meie klassis oli palju neid, kes lõpetasid sama heade hinnetega, põhimõtteliselt kõik 4-5, et selles mõttes polnud ma mingi suur erand, aga Reaalkooli üldine nii-öelda tase või õppimise tase oli vähemasti tollal, Reaalkooli kohta öeldakse, et see on õppimisskala kool, isegi võib-olla eliitkoolide seas. Nii et mul on see Reaalkooli kogemus on võib-olla väga hea, kusjuures nii-öelda minu põlvkonnast või meie vanustest sealt on veel tulnud ju luuletajaid, et Matura ja Neeme Põder ja Kalev Vapper. Nii et see luuletajate ringkond ei ole ka suletud nimekiri, et mitte ainult nood klassikud, keda mainitud said, vaid et kuidagi Reaalkool võib-olla isegi soodustab või õhutab mingis olekus luuletamist. Aga hilisemates raamatutes tea, et kas mus on nagu jälge või niisugust märki sellist Reaalkooli poisist. On küll. No näiteks ilmus mul kunagi raamat Higgsi boson ja nüüd möödunud aastal tuli välja kogumik Sagittarius A-täht, kus kummalisel kombel on täpselt niiviisi, et kui Higgsi bosoni raamat ilmus, siis mõned kuud peale seda teatati CERNist, see on see suurte hadronite põrgati seal Šveitsi ja Prantsusmaa vahel, kus uuritakse kaasaegse füüsika ja ühtlasi siis tegelikult maailmaruumi filosoofia põhilisi probleeme. Siis tõi välja, et natuke peale selle minu raamatu ilmumist Higgsi bosonit esimest korda märgati seal. Nii et see ja sama juhtus ka, kui mul ilmus möödunud aastal Sagittarius A-täht, mis siis on mõtteline oletatav must auk meie galaktika linnude keskmes, siis kui mul see raamat oli ilmunud, siis Nobeli preemia sügisel said need tüübid, kes olid põhjalikumalt uurinud ja tõestanud selle musta augu olemasolu meie galaktika keskel. Vähemasti olen ma füüsikas väga kõva ennustaja, kui mitte midagi muud. Et selline kaardimoori oskus mul on füüsikas olemas. Ja kusjuures see on mulle ka nii-öelda nende luuleraamatute tähelepanu osas ka mingis mõttes ikkagi õnne toonud, et inimesed on märganud, kui ma olen kirjutanud selliseid imelikke tekste või asju. Aga siit Higgsi bosonist ma loeksin teile ühe luuletuse, mis kirjeldab seda, kuidas ma ennast mingis mõttes Eesti luules asetan või tunnen. Nii.
proovime. Uus poees kuuluvusest. Ma olen üks neist, kelle pärast öeldakse, et Eesti luule on alla käinud, et see polegi peaaegu enam luule. Ma olen üks neist, kes luules on peitnud pohmeli hommikuid ja sookoollikeelseid sõnu. Ma olen üks neist ja olen unustanud, kuidas luuletada. Vanasti see hoovas, voolas minust, ma koogasin ja lalisesin luulet. Iga mu sõna seljatas 100 meest. Ma olin üks neist. Ma olen üks teist, kes te kardate ja kurdate ja tunnete selle toa suuruse riigi lage lähenemas lämmatavas tempos. Ma olen üks teist, kes te ei salli kõike ega kõiki. Ütlete nii mõnigi kord inimese kohta kurjasti ja siis tunnete tuska iseenda ja maailma pärast. Aga ei suuda lõpuni andeks anda. Iseendale, maailmale, inimesele. Ma olen üks teist, kes te pelgate iga uut ja hoiate meelest kõike kadunud, nii et silm pääst väljas. Ma olin üks teist. Ma olen üks meist, kes me kulgeme alalises otsingus, kelle rahutus ei rauge ja kes ei leia lohutust üheski teadmises ega tões. Ma olen üks meist, kes me kanname kulunud kingi ja kummalise kirjadega särke, vanu pintsakuid ja sõgedaid sonisid. Üks meist, kes me sonime uues maailmas uuesti paremast maailmast. Ma olen üks meist, kes tunnevad talle tühja ja tähja tellerdusis ohtume elu tühermul. Enim ihkame salajasi sügavikke ja tummist tähendust ja olemise sisu ja pelgame härra tühjust. Ma olen üks ja mu nimi on muidugi Leegion või Jürgen. Ka see kõlbab. Kui härra tühjuse pilk lebiseb leebelt üle me allaotuvu linna, paitab pisikesi ja päris vanu. Ma olen üks neist, kelle ülesanne on ehitada see väike tohutusse kärge kuuluv segment, osake jupp. Ja üle päeva tunnen ma, et olen end ja teid alt vedanud. Aga siis katsun ma lugeda vaid noid paarituid päevi, mil kõigel tuleval on tähtsus ja tähendus. Kui nüüd vaadata selle peale, et siin mõni on öelnud, et ma olen Isamaa laulik. Kindlasti ma olen Isamaa laulik ka ja mingis mõttes sarnases tähenduses nagu Visnapuu. Et vahepeal olen ma üdini ja siiralt veendunult rahvusliku meelelaadi vallas, nii et mind võibki peaaegu rahvuskonservatiiviks nimetada. Ja siis on mul vaja keerata sellele peale mingi irooniline võti, mingisugune kurikaval nõks ja tegelikult mulle meeldib must huumor ja see on sageli sundinud mind nii-öelda kirjutama ja teotsema. Näiteks sellised väga siirad tekstid. Muide, järgmise teksti puhul on see, et ma võin teile garanteerida, et see küla on olemas, ma olen seda näinud, ma olen seal viibinud, muide koos Mati Hindi ja Veronika Kivisillaga, et põhimõtteliselt see luuletus on 100% tõsi, aga samas ikkagi on ta kõigest luuletus. Selle pealkiri on Tavaline Eesti küla. Tavalises Eesti külas elab 12 meist. Kellest 11 on padujoodikud, kellele kohalik saekaater unustab sageli palka maksta. No sorry, poisid, läks meelest järgmine kuu jälle vaatame. Ta üks veidrik vanapoiss, kes ilusti kitarret mängib ja eleda häälega Uno Loobi lugusid laulab. Mis värvi on armastus, kes seda teab? Mis värvi on armastus? Vaat selle valivad naised vallavanemaks. Või siis jällegi, et põhimõtteliselt ka, ma arvan, et mingis mõttes ma olengi siis lihtne realist, kuna et ma küll varastan hästi palju klassikutelt, luuletajatelt kujundeid ja vorme, aga mingis mõttes see, mida ma väljendan, on väga eluline, et see on jällegi täiesti elust maha löödud või röövitud. Tahate, ma räägin teile, miks eestlased mulle nii armsad on, miks nad mulle tähtsad on. Tahate, ma räägin, kes on eestlased. Vaadake, nad
elavad 30 aastat üksteise kõrval, suutmata öelda, et nad armastavad üksteist ja kui üks neist siis sureb, siis nad helistavad oma lähedasele ja tahavad öelda telefoni otsas, et nad armastavad, aga ei suuda. Nad elavad 50 aastat või rohkemgi järjest võõra võimu all ja kirjutavad ikka oma napakas keeles imelikke luuletusi. Sellepärast on nad eestlased. Sellepärast ma armastan neid väga, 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 isegi kui vahel vihkan. Siit edasi ma läheks ka ühe ajalootunniga. See ajalootund on võib-olla ühele või teisele natuke häiriv, aga mulle see meeldib, et see põhineb natuke kergelt vandenõuteoorial, aga mitte nii kahtlasel vandenõuteoorial. Võtame selle kõike kujundi ja mänguna ja selle luuletuse pärast oleme päris palju pahandada saanud, aga tühja see. Ma ikkagi jätkaks selles liinis. Järsku on põnev. Minu peas muide esitab seda Marlene Dietrich. Et ma võtan ette sükest teise maailmasõja aegset või ärgselt sükest Marlene Dietrichit, tal võiks olla süke kõva kübar peas, siis suitsupitsiga sigarett, suitsupitsiga sigarett, süke Marlene Dietrich ja siis tema esitab seda. Kahjuks ei ole ma nii hea näitleja, aga kujutage ette, et see võiks olla Marlene Dietrichi esitatud praegu. Hitler, vaene Schicklgruber. Ei näinud sa, kuidas su vallake valmima sai, kuidas su riigike tulema hakkas. On kõikjal Euroopas juba totaalne autobaan. Igal pool on taimetoidu menüü ja suitsetamine keelatud. Ja Vladimir Putin Euroopa teises servas ehitab ilusat valgete padu heteroseksuaalide maad. Hitler, vaene Schicklgruber. Igal pool korratakse su loosungeid. Venemaa venelastele, Eestimaa eestlastele, Soome venelastele, eestlastele, Euroopa venelastele, eestlastele, maailm venelastele, eestlastele. Küll meie kaks ilusat valget heteroseksuaalset rahvast pärast hiljem omavahel jagame. Hitler, vaene Schicklgruber. Eestlased ongi nagu väiksed sakslased, veel kurjemad ja agalamad. Ma luban, et meie võimu ajal saab maailm veel rohkem kannatama kui sinu võimu all. Aga venelased muidugi, neile meeldib ahjuga ringi lennata, kahe kasuka vahel mett ja rasva süüa, otsida heinakuhjast nõela ja ehitada kommunismi ja teisi masinaid, mis niikuinii ei tööta. No mis siis? Hitler, vaene Schicklgruber. Su ideed elavad nagu vaglad selle sureva koera haavades ja varsti algab nende suur tantsu ja laulupidu. Alle Leute wollen tanzen. Alle Leute wollen tanzen. Aber Arbeit macht frei. Nii. Ma olen juba päris pikalt lugenud ja luuletanud, et mul on tunne, et arvestades seda, minu ettevalmistus on alati selline, et ma võin tunde teha. Sirje, ma loen ühe väikse tsükli veel, mis on Eesti kirjandusloost ja siis Sirje, tahtsid ütelda vahele midagi? Ei, palun jätka. Et ütle, kui ma liiale lähen, vaata. Ma loen ühe väikse tsükli, see on minu kõige haruldasemast raamatust. Seda on trükitud täpselt 100 tükki. See on siis luuledisko, Alle Leute wollen tanzen, läks hästi tabas värki ja see on trükitud täpselt 100 tükki ja teda ei olegi kuskilt kunagi ametlikult saada olnud peale minu ja mu sõprade lavastatud tüki Sugu M esietendusel. Ma müüsin teda ja pärast jagasin
aga siin on väike tsükkel sees pealkirjaga Eesti kirjanduslugu ja ma loen teile siit ka mõned katked, kuna mul on tunne, et see minu täna õhtu vaim või see jutt läks juba sinna tumeda huumori peale, siis järsku see sobib. Oskar Lutsul olnud 3. jaanuariks kogu aasta viin juba joodud. Võttis siis südame rindu ja läks Tuglase ukse taha. Aga Tuglas oli oma viina ära andnud Tartu Orbude kodule. Las olla vaesekestel veel sedagi rõõmu, õhkas ta. Rasked ajad olid Eestis. Luts kirjutas siis mälestusi. Mälestustes oli kõik helge ja ilus. Tuglas kirjutas muidugi kriitikat. 1917 suure sõja ajal toimus Eesti kirjanduses seksrevolutsioon. Mäeküla piimamehes nüpeldati iharalt noort piimjasvalget naiseihu, Amoreses pesti saunas suurema seksi jälgi maha ja sonettides ei tahtnud Maria Underi sukad kuidagi lõppeda. Umbes samas kandis ilmus perekonna ja sugueluõpik, mis manitses abielu välisest ja eelsest suhtest sootuks hoiduma ja kehalist karskust pidama. Under aga asetas oma rinnale, paljale rinnale Tuglase kirja. Keegi ei armastanud nii nagu Tammsaare, nagu suur Anton Hansen. Anton armastas kirglikult ja isegi arutult. Vilde lausa vältis teda. Iga kord, kui härra Hansen tänaval vastu jalutas, pistis ta teisele poole plagama. Punase soki kannas oli sest lidumises pahatihti auk, mida Eduard siis õhtul toda hullu Tammsaaret kiludes kodus nõelus. Raamitud sokk ilutseb tänini Vilde majamuuseumi seinal, viimane auk kannas. Sinna Vilde jõud rauges. Aga klassik ei saanud selle vastu, midagi polnud teha. Nii meeletult armastas Anton Hansen kirjandust. Artur Aatson lähenenud väga murelikul ilmel Henrik Visna poole. Kuule, Visna, miks sina ei kirjuta poeese Maria Underile? Miks ei prahvata sa talle palavaid sonetipärgi? Kas sulle ei meeldi meie printsess? Muidugi mulle meeldib Under, aga mulle meeldivad kõik naised. Nad meeldivad mulle kui naised, mitte kui Underid. Vaata, näed sa seda neitsit, seda punnispugulist. Atson vahtis ringi ja ei näinud. Kus? Sul, Atson, on silmi ainult Underile, ütles Visna ja hiilis ettevaatlikult tütarlapse poole. Atson ohkas ja kisitas püüdlikult oma lühinägelikke silmi. Tuglast kiusatud nõukogude ajal koledasti taga ja ega ta seltsi ei sallinud või kui siis eloga. Kord tahtnud ta niisama olla, läinud restorani. Restoranis kohe Juhan Smuul ligi, et Tuglas, tule tagasi, võtame suu. Fiibert jooksis joonelt uksest välja. Läks kohvikusse. Kohvikus jõudis vajalt kohvi tellida, kui Endel Sõger tutsatas kõrval lauda. Näe, Tuglas, kuule, paneks su kirjanduslukku. Enne kui ta lõpetada jõudis, oli Tuglas uksest väljas. Ta purutas sööklasse. Siin ei ole tõesti kedagi tuttavat, mõtles ta. Siis astusid potitaime tagant välja Minni Nurme ja Debora Vaarandi. Tuglas, kas võisust luuletus noortele eeskuks? Friedebert põgenes läbi akna. Ta läks tõelisse urkasse. Juba selle olemasolu riivas Eesti Nõukogude Sotsialistliku Vabariigi suveräänsust. Tuglas istus, nuttis, tellis tassi teed, ta oli jumala üksi ja siis ronis laualt välja Oskar Luts ja ohkas. Nüüd oleme ainult sina ja mina, Tuglas ja Luts. Nii, et see on, mul on ette valmistatud materjali umbes 8 korra rohkem, aga mul on tunne, et see on see, mis on inimese kannatus läbi tänases internetikeskkonnas, et ma rohkem ilukirjanduslikku teksti lugema praegusel hetkel ei peaks. Et võtan hea meelega kuulda teie küsimusi, soove ja räägin lugusid muudest maailma asjadest ja ka kirjandusest muidugi. Sul ei ole hääl peal. Aitäh, väga hästi tutvustasid oma luule nii-öelda iroonilist, paroodilist ja
sotsiaalkriitilist poolt, aga mul oleks palve, et äkki sa loeksid ka mõne oma kirgliku armastusluuletuse, et mina olen viimasel ajal nautinud just neid, eriti, mis sa oled pannud sinna oma Facebooki leheküljele, aga sul on ka YouTube'is oma kanal ja sa oled neid laulnud ja sa oled üks kirglikumaid armastusluuletajaid ka siis, kui sa oled just armunud ja eriti vägev oled sa siis, kui sa oled just kas lahku läinud või pettunud, nii et äkki esitleksid natuke ka seda poolt, enne kui me hakkame sind küsimustega pommitama. Olgu, aga ma ikkagi jätkan selles iroonilises võtmes. Ma kurvastan sind, sest et ma lihtsalt praegu ma olen elus üsna üksi, aga see luuletus, mis on vist isegi mitte praegu ilmuvas, vaid veel nagu järgmises raamatus, et see luuletus natuke kirjeldab seda olukorda, et ma vabandan, et ma ei loe ühtegi väga siirast ilusat armastusluuletust, aga selline kommentaar on mul küll armastuse kohta. Mõnikord olen vaadanud imeilusat suitsetavat tütarlast ja mõelnud, kui ta juba suitsetab, peavad tal olema ka muud pahed. Ja mina ju olengi pahe. Olen mõnegi korraga sellega täppi pannud. Aga nagu pahedega ikka juhtub, mind jäetakse maha. Ja see on okei. See tähendab suitsetamise ja joomise maha jätmine on okei. Aga mina olen ju kõigest üks inimene ja tahaksin kangesti olla kellegi pahe, kellegi sõltuvus elupäevade lõpuni. Et ma praegu ilusaid päris armastusluuletusi saab lugeda siit ja sealt ja kuulata ka ja eks ma neid laulan jälle mõnikord, kui saab jälle bändi teha. Me sellel algaval nädalal Siim Aimlaga salvestame sihukese väikse tsükli aprilli alguse Kookoli saate jaoks, mis läheb siis aprilli alguses ERR-i kanalis üles. Nii et me teeme ühe sihukese helisalvestise, kus on teistmoodi veidrad tekstid on, et seda saab varsti kuulata. Seal on natuke armastusest ka juttu. Ja nagu öeldud, sinu luuletusi ja laule on nii YouTube'is kui ka lyricline.org. Maimu pani praegu selle aadressi sinna vestluse rubriiki. Aga alustame siis küsimustega. Julgesti kirjutage sinna, kus on küsimuste koht all menüüs ja üks küsimus on meile juba kuulajalt saabunud. Enelin Väisanen on küsinud, mul on mitu küsimust, aga ma luban Enelini küsimuse enne, kuna see on esitatud sulle kui maailma presidendile. Mida sa üldse arvad praegusest maailma korraldusest ja mida tuleks teisiti teha ja mille suunas peaksid eestlased edasi mõtlema kindlasti sinu arvates? No mis on lihtne ja konkreetne on, et me näeme, et maailma saab teistmoodi ülal pidada ja see saab teistmoodi toimida ja minu arust on selge samm, et turumajandust me ei suuda lõpetada, eks ole. Turumajandus jääb toimima, aga ja eestlased ka praegu ei vaja on tarbimisühiskonnad. Siin on väike vaks vahet turumajandusel ja tarbimisühiskonnal ja tarbimiskultuuril on vaks vahet. Et sa saad täiesti toimivat turumajandust pidada ilma, et sa raiskaks, kulutaks ja kaotaks ja hävitaks. Nii et mul on täiesti niisugune tunne realistlik maailmapilt, et me saame edasi minna ilma tarbimisühiskonna jäänukiteta.
Mis on hea näide on see, et kui keegi meist läheb tänapäeval Hiina või Venemaale, siis Hiinas ja Venemaal on igal pool suurtes lindades, suurematel tänavatel, samamoodi on seal McDonaldsid, samamoodi on rõiva ja riideärid, samasugused oma kohalikud ergioskid, et kõik kogu see tarbimisühiskonna nii-öelda ansambel on Venemaal ja Hiinas kohal, kui me saame aru, et tegemist ei ole tavaliste normaalsete demokraatlike riikidega. Järelikult liberaalse demokraatia juurde ei pea kuulma arutu tarbimine. Me saame nagu liigutada seda, ma ei räägi nagu lõpuni plaanimajandusest, vaid et me saame nagu turumajandust ülal pidada teistel alustel. Et jah, et ma olen üsna veendunud, et meil on vaja muuta seda asja. Eestil on kindlasti, meil on palju väikseid majanduslikke probleeme. Näiteks meil ei ole Ida-Virumaa jaoks olnud tänini olemas toimivat programmi, et kuidas Ida-Virumaa panna tööle, kui põlevkivi enam ei kaevandata ja enam ahju ei surata. Sama asi on, meil on metsamajandus täiesti käest lastud hullumeelseks, et keegi ei arvesta seda, et sa tõmbad 100-aastase või 150-aastase metsa maha ja nad istutavad sinna istiku tasemele, aga nad ei arvuta seda töötundideks, et kui kaua võtab aega, et see 150-aastane mets tagasi kasvatada. Ja et see ei ole sama elukeskkond. Et Eestis on palju vigu, mis on kõikjal maailmas samad. Me raiskame samamoodi. Üldine plaan peaks olema nii, et demokraatlik maailm peaks leidma võimaluse, kuidas minna nii-öelda oma praegustes olemates raamides, minna üle uute tarbimisvahendite või võimaluste peale, nii et see ei oleks enam selline nii-öelda suvatarbimisühiskond, kus iga asi, mis sa ostad, on homme ära visatav, pool või palju rohkem kui pool toitu läheb vahepeal pahaks, visatakse ära ja teine maailma osa nälgib, et selliste asjade pealt üleminek teadlikele teaduspõhistele süsteemidele. Ma ei nimetaks seda sotsialismi, ma ei pea ennast selles mõttes sotsialistiks või pahempoolseks, ja samuti ei taha ma turumajanduse kaotamist, eks ole, tõesti, et minu arust turumajandus saab väga paljudes valdkondades töötada ja säilida. No, kas või siinsamas internetikeskkonnas meil on tohutult palju vahendeid, võimalusi, kuidas nii-öelda arendada seda, et igaüks loob oma asja ja müüb oma seda identiteeti, oma kuvandit, oma toodet, et see kõik on võimalik, aga lihtsalt raiskamise ühiskonna pealt, mulle väga meeldib see, et eestikeelne sõna raiskamine on ju soome keeles, eks ole, vägistamine. Ja selle raiskamisühiskonna raiskamiskultuuri pealt, mis on siis soome keeles vägistamiskultuur, et minna üle selle peale, kus me teeme teadlikke valikuid, aga me peame tegema selle kiiresti ja ma tahaks, et see saaks juhtuda ilma vägivallata ja suurte tülideta, aga juba nagu me praegu näeme selle viirusegi puhul, eks ole, et kuidas maailmas inimesed suhtuvad, igast asjast on tehtud sõda. Et mul ei ole 100% vastust, kuidas see rahumeelselt toimima peaks, aga mul on peas pilt, et see saab toimida, et seda saab ellu viia, see saab olla realistlik lahendus majanduses päriselt. Et lihtsalt, kuidas saada inimesed nagu hääletama, kuidas saada demokraatlikus ühiskonnas need inimesed, et nad tõstaksid oma käe ja ütleksid, jaa, ma tahan seda. See on probleem. Sul on nii hea valmis programm, kas sind poliitikasse pole tõmmanud või kas sind pole sinna tahetud? Ma kunagi olin natuke aega sotsides, eks ole, aga see mulle ka lõpuks ma ei taha nende kohta, sotsid on Eestis intellektuaalsete vasakpoolsete partei ja ma saan sellest aru ja ma ei taha nende kohta midagi halvasti öelda, aga nad on natuke üksed mökud. Las nad olla. Ma ei ütle nende kohta halvasti, aga nad ei ole. Ja lisaks tõesti, et nad ei mõtelnud läbi, et kuidas seda koos sellise rahvusliku kultuuriprogrammiga teha, et neil alati ei olnud vastuseid seal. Rohelised on mind praegu punti kutsunud, aga ma olen öelnud, et täpselt, et mulle tunne, et mulle
praegu mingis mõttes on mitu asja, et mulle meeldib säilitada teatav vaimne sõltuvatus, et ma saan kritiseerida kõiki. Aga teisest küljest vahel mul on see tunne, mulle endale meeldivad poliitikas kõige rohkem need, kes ei taha sinna minna ja neid kohtab nii harva ja nii vastik on vaadata neid, kes väga-väga tahavad olla võimul ja olla seal, saada ministriks ja saada peaministriks ja siis mul on juba see hirm, et kujutad ette, kui ma nagu lähengi puhtalt ideoloogiliselt sinna, et mulle meeldivad roheliste ideed ja ma tahan seda programmi toetada, aga mingil hetkel mulle hakkab see meeldima ja ma tahan näiteks teha otsuseid inimeste eest. Et see on hirmutav, et mina ei tunne, et ma oleks inimene, kes tahaks väga palju võimu ja kellele peaks väga palju võimu andma, sest et nagu sa ütlesid, mul on olemas mingisugused enda ideed või nägemused, aga ma ei ole kindel, et need on õiged. Aga mõtle, kui mul on see võim ja võimalus ja ma hakkangi neid ellu viima. Ma ei tea, et kuidas see toimiks, et ühesõnaga mul ei ole väga suurt kanget isu minna poliitikasse. Selge. Aga kirjutamine on ju, sõna on ju relv ja võim, nii et seda sa kasutad jõuliselt. Loen järgmisi küsimusi. Jaan Seim ilmselt Rootsist, ma arvan, kirjutab väga tore esitus. Nägin ja kuulsin sind esimest korda Göteborgi raamatumessil 2007. Mida sa arvad väliseesti kirjandusest Eesti kirjanduse kontekstis ja mis tähtsus on näiteks Kalju Lepikul, kelle sünnist möödus 100 aastat möödunud aastal? Esiteks alustame kohe Kalju Lepikust, et Kalju Lepik on mulle kohutavalt tähtis luuletaja ja tema need mingid sürrealistlikumad värsid, Liiv Marlenid ja need asjad, need on mind eriti raputanud ja mõjutanud. Minu õpetaja Toomas Liiviga, me lugesime Kalju Lepikut eraldi veel koos meie kursusega. Tõesti, et meil oli harukordne hull kursus, kust on kasvanud välja vähemasti 6 kirjanikku ja selles mõttes rahutu, meeletu vaim. Nii et Kalju Lepik on mulle väga tähtis ja väga armas kirjanik ja väliseesti tollasest kirjandusest ei ole küsimustki. Ilma selleta, ilma Ristikivi ja ilma kas või Visnapuu hilisema luuleta, et kogu see maailm sealt, mis meile kohale jõudis, et kõige tähtsam ongi, või ütlen otse, et kõige tähtsam on minu jaoks Ristikivi ja Kalju Lepik, nende välismaal kirjutatud tekstiosa mõjutas mind võib-olla kõige rohkem kasvades. Et on ju tore Visnapuu ja Underi hilisvärsid meeldivad, kui mulle meeldib palju sellest hilisemast väliseesti proosast, aga jah, et võib-olla et sellised modernistid ja rääkimata Ilmar Laabanist. Ilma Ilmar Laabanita Eesti luules oleks tohutu lünk, Laabani sürrealism, tema vaim, see on imeline. Neid on palju veel, eks ole, aga et välise ja kusjuures, mis mulle täna rõõmu valmistas, ma korra nokerdan siin arvuti kallal, et tuli teade, niiviisi vaatan, kas see avaneb mul, ja et toimus nii-öelda väliseesti tänastele autoritele suunatud selline kirjandusvõistlus ja ühel meelel peeti parimaks luuletuseks 12-aastase Itaalias elava Mereõie Kalle luuletust ja mis on ka Eesti Instituudi koduleheküljelt leitav, nii et väliseesti, kui praegune põlvkond väliseestis hakkab ka 12-aastane on võitnud luulevõistluse, kus osalesid, eks ole, igas vanuses inimesed, et see oli imeline uudis, mis ka tänase rahvusvahelise luulepäeva puhul Eesti Instituudist välja tilkus, nii et minu jaoks, ma kasvasin juba selles ruumis, et minu jaoks need ei olnud eraldi, et aastal 1991 suvel ma sain ju 12-aastaseks. See tähendab seda, et ma jõudsin kuidagi sellesse nagu teadlikus ajas sellesse ruumi, et väliseesti kirjanikud olid siin kätte saadavad ja said siin käia ja minu jaoks seda suurt lõhet
ei olnud enam, aga küll ma nägin, et kuidas nende kirjutusvõimalused olid teistsugused kui Eesti autoritel, eks ole, et Karl-Ast Rumor ja Artur Atson said avaldada hoopis teistsuguses pildis mälestusi kui Eestis elavad autorid, see on ju selge. Ja järgmine küsimus on Vaikerannul. Kus sa leiad kõige rohkem inspiratsiooni luuletamiseks? Igalt poolt. Vaat sellega on mul probleem, et ma pean tunnistama, et ma selles mõttes olen nagu peaaegu graafomaanlik. Jah, meil on tänase õhtu nimi kohtumine graafomaaniga, tutvumine graafomaaniga. Ma olen selles mõttes hullkirjanik, et ma võin väikse asja leida maast nagu minu jaoks on luuletuse kirjutamine nagu Pipil spungi otsimine. Et kui Pipi otsis spunki, mäletatavasti, siis mina otsin luuletust ja ma leian seda ikka kogu aeg igalt poolt. Et võib ju öelda, et armastus on tähtsam ja et tihti mul on seal ajaloolised kujundid. Ma võin kirjutada ükskõik millest. Kui mul tekib siin see säde. Ja minu meelest sa oled ka üks väheseid, kes sisuliselt peaaegu et luule blogi peab ja reageerib nagu päevasündmustele. Ma pean tunnistama, et minu toimetaja ja minu järgmise raamatu, mis tähendab, et mitte mul praegu üks raamat on küll kohe just trükis, aga tuleb veel, et mitte veel järgmise, ülejärgmise raamat, sellest tuleb koondkogu või valikkogu, kus on ka uusi tekste juures ja Maria Esko paneb selle kokku Loomingu raamatukogus tööl ja tõlkinud eesti keelde prantsuse kirjandust ja nii. Ja Maria kuidagi soovitas mulle, ütles, et Jürgen, proovi, et ära pane kõike, mis sa kirjutad nagu üles ja ma olen sellest nüüd katsunud, et kuna tõesti, et ma olen seda luuleblogi nii kaua pidanud, et ma nüüd mõtlesin, et ma teen väikese sellise harjutuse endale, et ma selle kevade jooksul ei pane kõiki asju üles, mis ma kirjutan, vaid panen sinna Facebooki ja sellesse maailma üles neid asju, mis on sinna mõeldud, et see on mingis mõttes minu valitud luuletust kogu toimetaja antud selline eetiline või moraalne ülesanne mulle, et kas ma suudaks vältida seda üleküllust ja ka sellist nagu luulepidamatust ja ma olen sellega nüüd katsunud tegeleda, nii et kui te näete, et ma nii kohutavalt graafomaanlikult ei pritsi teksti igale poole, siis ütelge aitäh edasi Maria Eskole Loomingu raamatukokku, ja tõesti suurepärane tõlk ja ma ei tohi seda öelda, eks ta salamisi ise ka kirjutab ühte ja teist, aga ma ei tea, kas ma tohin seda öelda, võib-olla ei tohi, võib-olla ei pea. Ja teine asi, ta on suurepärane laul ja me oleme koos mõnes luulekavas ka esinud nii, et ta loeb teksti ja laulab, et selles mõttes on, et mul on väga kihvt ütleme, mulle varem elus on meeldinud paari toimetaja töö ja need on olnud Doris Kareva ja Asta Põldmäe. Doris Kareva ju andis ka välja mu esimese luulekogu ja esimesed tekstid üldse elus ja Asta Põldmäe on mind hiljem palju toimetanud Loomingus avaldades, et ma üldiselt alati ei ole aru saanud, mis toimetajad minu tekstiga teevad. Aga Asta ja Doris on suutnud puudutada neid tekste õigetest kohtadest ja tõmmata maha või siis ütelda, et üldse, et jätame see tekst ei ole see, jätame kõrvale, et võib-olla nüüd ma elus siis olen leidnud kolmanda toimetaja ja muidugi tegelikult oli täitsa toredad töötada ka Sven Kivisilnikuga koos, aga hämmastab, kui Sven on kõigiga kohutavalt kuri ja jõhker ja julm olnud, siis minuga Sven oli väga leebe, nii et minu arust Sven on elus mul 2-3 teksti võib-olla ütelnud, et jätame välja, mõned üksikud tekstid ja on Sven nagu ütelnud, et unustame ära, jätame välja, kusjuures
poliitiliselt maailmakaartil mina ja Sven oleme täiesti erinevas ääles, et ma vaatasin, üks peopesa on natuke tume, ma kujutan ette, et Sven on siin tumedas peopesas ja mina siin heledas, aga ma ei tea, kas see on õige, võib-olla see on vastupidi. Käbi Lokk küsib, kas Rooste on sinu kodaniku nimi või on see oma valitud? Kodaniku nimi, sünninimi Jürgen Rooste, ise ka ei usu, tead. Et kui ma selle nime all esimesed raamatud avaldasid, siis mõtlen, kas ka Andres Langemets õpetas mind Tallinna Ülikoolis või pedas, aga et tema nagu nägi või teadis paberitest, aga vist esimesel kohtumisel ka Langemets küsis, et kas see on su päris nimi, aga Langemets tundis mu ema, nii et tema puhul oli see nali, aga väga paljud inimesed on küsinud, et kas Jürgen Rooste on, kas ma võtsin selle Jüri Jüdi järgi, eks ole. No ei võtnud, see on mul passis, see on sünnist saati. Ema on mul eluaeg ülikoolis olnud õppejõud ja haridustöötaja ja ta oli saksa keele õppejõud ja saksa keele kultuuritundja ja talle see saksa nimi Jürgen meeldis talle ja selle saksa nime Jürgen pani ta siis kokku mu isapoolse perekonna Rooste nimega. Nii et pseudonüüme sa ei ole kasutanud alati oma nimega? Olen kasutanud ja mängin nendega vahepeal ja olen mõne pseudonümi üht-teist ka avaldanud ja kavatsen seda veel teha, et mul on mõned mängukujud ja tegelaskujud, kellega ma mängin. Ühe küll ma panin väga otse, panin sinna Sagittarius A-tähe raamatusse sisse siukse nii-öelda tänapäeva noore vihase naise kuju, kes mulle väga meeldib ja kelle ma ise genereerisin. Alguses oli see, et üks tütarlaps palus, et ma kirjutaksin neid tekste, mida ta ise ei osanud kirjutada mingis mõttes tema enda elust ja siis tekkis veel üks teine tütarlaps, kes rääkis ka siukest, Jürgen, et kirjuta mulle tekste, ma esitan neid, aga kirjuta kuidagi minu elu pealt. Ja siis ma kirjutasin ühe ja teise pealt kokku, aga nende mõlema eluseiklused viisid neid kuskile mujale vahepeal ja siis mul jäi see Doris Starki nimeline, mis on, kuidagi tuli kokku, lihtsalt see kõlab hästi, Doris Stark või tume Doris või midagi siukest ja siis mul selles viimases raamatus on terve tsükkel, kus on, aga see on nagu, aga ma mängin ka natuke nende tegelaskujudega. Ma olen kirjutanud näiteks, vot seda ma vist küll ei saa välja lobiseda, et ma olen küll ühele daamile kirjutanud teksti, mis on avalikkuses ilmunud hoopis teised näo ja nimega, et ma olen ikkagi natuke mänginud selliste kujudega ka ja mõnikord on võtnud keegi teine selle näo ja teine asi, ma olen kasutanud mõnda lihtsalt siukest mehelikku lihtsalt varjunime, mille all on ilmunud mõned pungimad või imelikumad tekstid. Nii et ma arvan, et mul on roll rohkem, et see luuletaja Rooste, keda ma teile siin täna mängin, on ainult üks. Jaan Sudak Eestist küsib, kas selleks, et luuletada kõik, millest peab kõigepealt luulekrambist üle saama ja et kuidas saada üle luulekrambist, et on vastupidine probleem paljudel inimestel. Ma lõpuni ei saa sellest küsimusest aru. No sina ütled, et sa pead pidurdama ja sul on toimetajad olnud olulised, et sinu ülevoolavat annet nii-öelda sõelast läbi lasta, aga mõnedel inimestel on kirjutamise kramp ja tema nimetab seda luulekrambiks, et kuidas sellest üle saada. Kui sa ise seda pole kogenud, siis võib-olla mõtiskled sel teemal. Nagu ma mainisin enne ka, et minu kujunemisteekol oli tähtis Ernest Hemingway. Kas sa mäletad, mis Hemingway ütles noortele algavatele kirjutajatele? Jaa. Kui saad, siis ära kirjuta. Ja siis, kui sa tahad kirjutada kangesti ikka, siis ära kirjuta. Ja kui sa ikka ei saa, no siis kirjuta. Ma arvan, et Hemingway natuke poosetas seda öeldes, aga pisut see on niiviisi, et ma olen kuulnud ka, et Andres Ehin ei öelnud seda mulle ise, me saime Andres Ehiniga hästi läbi, aga ikkagi meil oli siuke põlvkondlik vahe ja Andres Ehin oli minu jaoks siuke sensei, eks ole, õpetaja
ja me rääkisime temaga luulest küll, aga ta ei öelnud kunagi sihukest asja, aga vist Kristiina oli see, kes mulle hiljem ütles, et Andres ütles, et sihukest asja nagu luuleblokk ei ole olemas, et siis kui tal ei tule enda luuletus, siis ta istub ja tõlgib, eks ole. Et siis kui sul endal ei ole luuletusi parajasti, mida kirjutada, siis tõlgi või loe. Üle poole kirjaniku tööst on minu arust lugemine. Ma arvan, et Sirje, et sul on see hästi tuttav asi, et üle poole kirjanduslik, noh okei, et sul on see rohkem see kirjandusteaduslik töö, aga ikkagi, et sellest on ju kõvasti üle poole on lugemine ja alles siis sa saad hakata seda kirjutama ja nii-öelda looks moodustama. Ja mõnikord tuleb ju lugeda ka ainult, sina kindlasti, no mitte kindlasti, vaid ma tean, et sa ei loe ainult ju oma töö jaoks, sa loed nii palju muud ka veel, aga mõtle, sul juba suure jao ajast sööb ära see, mis sa loed oma vajalike tööde jaoks. Ja siis sa ikkagi tahad veel midagi enda rõõmuks ka lugeda. Mul on ka, eks, mul on neid raamatukuhilaid nii palju siin ümber, et mul on ikkagi nagu ka praegu, kui on kõige kiire mõne kirjatööga, siis ma ikkagi mõne raamatu võtan ja loen salaja lihtsalt enda rõõmuks lugemist ka vahele. No. Nii et vastust sellele, et tuleb rohkem lugeda. Et siis kui ei tule nagu ei tahagi ja kui sa ei taha kirjutada, siis või ei tule parajasti kirjutamist, pole vaja, järelikult on kõik hästi. Jumala hästi on, kui ei tule parajasti neid kirjatükke, siis tulebki lasta endale olla, tuleb lugeda, nautida ja tõesti üks nipp on veel tõlkimine. Ma olin nii mitu kuud olin, ma ei olnud kogu aeg ninapidi selle töö juures, aga ma olin mitu kuud praegu jännis Paavo Haaviko ühe väikse, see on tühine lõik, mingi 60 lehekülge ainult Paavo Haavikot. Ja ma olin sellega nii edasi, ma tõlkisin sellest mingi asja, ma tõlkisin aga kuidagi kohe jadas ära. Mitte midagi, tundus, et see kõik on kohutav ja halb ja nii, aga noh, et mul just see nädal sai nagu ikkagi süda sulas ära, ei saanud enam nagu teistmoodi öelda, pidin Piret Salurile ära saatma, sest tema nagu on selle raamatu esmatoimetaja või ülevaataja. Ma ei tahtnud Salurit enam piinata ja kiusata, et ma saatsin just see nädal ära selle Haaviku tõlke. Ma loodan, et Piret nüüd ennast väga pahasti ei tunne või et see väga kole ei ole, mis ma kokku tõlkisin seal, sest et seal oli nii palju pisikesi. See oli põhimõtteliselt, see on raamat, mis on kirjutatud kokku kirjandusklassikast, antiikeepostest, Kalevalast, pluss siis slaavi riikide tekkimise ajaloost meist ida poole. Paari lehekülge või paari lause ja mul on siiamaani 6 rida on ikka veel tõlkimata. Ja meie aeg hakkab ümber saama. Paar viimast küsimust sulle veel. Üks on selline praktiline, küsib Vaike Rannu. Kas sinu loominguline tegevus võimaldab äraelamist? Kummalised kombel koos ajakirjandusliku tööga ja koos sündmuste korraldamisega võimaldab. Ma eks ei taha nagu öelda midagi, aga ma olen hämmastaval kombel ellu jäänud. Noh, väga raske 41-aastasel mehel öelda, aga väga häda korral on mind ka ema toetanud. Aga tegelikult ma olen kuidagi suutnud nagu panna need erinevad kohad tööle enda sees, et ma kirjutan Maalehte natukene, ma kirjutan Postimehesse natuke, ma kirjutan kultuuriväljaannetesse, kus on paremad honorarid, aga avaldavad palju harvem. Nii et ja siis ma nagu, ma olen kirjutanud, mis oli väga kurb on minu jaoks olnud see, et ma oli just viimase pooleteise aasta paar suurt tööd olid seotud lavastusprojektidega või on seotud siiamaani lavastusprojektidega ja ma sain need tekstid valmis, nad on enam-vähem valmis mingite pisikeste, teeme muudatusi asju, aga
need on suurte, üks on kooriteos ja teine on siis suurem lavateos ja mõlematega on see asi, et kuidas sa siukseid asju, kuidas sa neid proove praegu teed, kuidas sa neid lavale sätid, kuidas sa proovid, kas need tekstid üldse töötavad, et kas need on mõlemad ka seotud minu parima sõbra Siim Aimlaga, kes väga-väga tõsiselt teeb tööd muusikaga, et ma arvan, et me Siimuga oleme kirjutanud mõned ägedamad asjad, meie jaoks, lihtsalt lusti pärast, ja mul on kahju, et need ma ei tea, millal need lavale jõuavad, et millal inimesed neid näha saavad. Üks on Kitzbergi Libahundi põhjal noorsooteatri või Nukuteatri kooliga siis ja teine on siis Lihula valla juubeli puhul Lihulas, aga millal, kuidas neid mängida saab, pole õnne aimugi. Suured tööd selles suhtes energia mõttes ja mõtlemise mõttes. Ja nüüd viimane küsimus siin kirjalikult on veel Jaan Seim küsinud, kuna sa oled praegu üks Eesti silmapaistvamaid kirjanduskriitikuid, rääkisid just, et kirjutad mitmele lehele ja siis palun räägi lühidalt sellest loost ja tegevusest sina kui kirjanduskriitik. Sellega on see asi, et Maalehes on minu kriitikutöö hoopis teine, kui on olnud varasemalt näiteks Sirbis, Loomingus, Vikerkaares. Et Maaleht, kui ma kirjutan kirjanduskriitilisi lugusid, sageli kokkuvõtted mitmest raamatust ja nii edasi, siis Maaleht on Eesti suurima lugejaskonnaga nädalaleht, eks ole. Ja sinna ma kirjutan soovituslikult, soovitavalt, valin juba välja need raamatud, mis on kuidagi mingi nuka alt tähtsad minu jaoks. Need ei pruugi kõik suugi mu lemmikraamatud, aga see Maaleht kriitika kirjutamine on hoopis teine kui Sirp, Looming, Vikerkaar, mis on selline karm, tõsine kirjanduskriitika, kus ma ikkagi ühesõnaga, et ma lähenen neile asjadele väga erinevalt. Maalehte ma valin juba need raamatud, mida ma nagu kuidagi saan ikkagi oma iseenda näo ja nimega soovitada päriselt. Nii et Maalehe kirjanduskriitika, ma ei võta viletsat raamatut sinna ette, ütleme. Või see on väga erandlik juhtum, kui mul Erika Klaats, Maalehe kultuuritoimetaja ütleks, et kirjuta sellest raamatust ja see raamat ei meeldiks mulle, siis ma ikkagi kirjutaks, aga et mul ei ole nagu seda ruumi seal või ma ei mängi tavaliselt Maalehte kirjutades. Ma ei olegi kriitik selle võrra, kui ma olen kultuurivahendaja. Kriitik olen ma Sirbis, Loomingus, Vikerkaares, keskus, siis kui mul pakutakse mingeid teisi kanaleid, siis seal ma olen pigem kriitik ja neid kanaleid nii palju ei ole pakutud viimasel ajal, et on ka tõsi, et vahepeal olin ma selline üsna kuri kriitik. Võib-olla õigustatult, aga ma kardan, et nagu ma ise olen saanud valu lugedes väga kurja kriitikat, siis võib-olla ma tegin ka ikkagi mõnele autorile liiga kui valu, sest et kuskil peab olema see lahk, eks ole, kus sa nagu inimese ja kirjanduse eraldad, aga seda on väga raske teha Eesti suuruses riigis. Et ma ju kuidagi näen kõiki või tunnen kõiki ja samamoodi on mingitele kriitikutele või autoritele vastamisega olnud, et ma olen ka sellist poleemilist ajakirjandust kirjutanud ja väga paha ja valus oli kuulda, et tuli välja mitme aasta eest, et ma olin ikkagi paarile kriitikule, noorele kriitikule teinud oma reaktsiooniga või nii-öelda kriitika. Ma kirjutasin vist kriitika ülevaadet, aga ma kirjutasin ka poleemilisi artikleid. Ühesõnaga, ma olin inimestele reaalselt valu teinud. Et tuli välja, et mul polnud õrna aimugi sellesse, nagu ma ei osanud seda ise näha, ise loll, aga tuli välja, et üks tuttav praegune ajakirjanik, muusikaajakirjanik ütles, et ta oli pidanud tükk aega
mingi nädal aega peaaegu nutvat tütarlast kodus lohutama, kes siis oli saanud šoki sellest, kuidas ma reageerisin tema kriitika peale. Nii et see on kohutavalt keeruline. Ma usun, et tuleb olla nagu aus. Ja mõnikord ausus tähendab julmust. See on valus ja paha. Ja ma olen seda ise tundnud oma naha peal ja nii kriitikuna kui ka autorina. Nii et mul ei ole õiget lahendust ei ole, aga kriitikutöö on samamoodi. Mida rohkem kriitik loeb, Sire, sul on minu ees natukene suurem kriitiku kogemus, et räägi nüüd, vasta nüüd ise samale küsimusele. Et minu vastus on see, et mul on aeg-ajalt süümekad ja mul on olnud paha tunne ja selles mõttes Maalehe ajakirjaniku, ma ei ole Maalehes tööl, vaid ma kirjutan, kui nad tellivad mult, siis Maalehes on mul see võimalus, et ma saan tõesti soovitada neid raamatuid, mis mulle meeldivad ja see teeb südamele head, see on nagu positiivne, nagu helge, eks ole. Ma ei saagi kunagi kellelegi halba teha, sest ma ei võta neid raamatuid ette seal, mis mulle ei meeldi. Et see Maaleht on erandlik ruum minu jaoks selles mõttes. Väga harva olen seal kriitiliselt kellegi vastu, aga siis ka ikkagi midagi positiivset. Aga nüüd sina, kuidas sina vastaksid samale küsimusele? No minuga kohtume teisel korral, et ausus muidugi on see kõige tähtsam kriteerium, aga lõpetuseks annan sulle sõna, mis sa ütled inimestele lõpetuseks praegusel ajal. Luuletaja lõppsõna. Et olge kõik hoitud, olge kõik kaitstud. Ma arvan, et ma loen, kuna ma enne ka mainisin, see sõber, kes ära läks meie seast, et ma loen lõpetuseks ühe luuletuse siis veel ja mis on kirjutatud siis, kui ta meie seast läks. Sire, muide, kas sina tunned Ameerika koomiksi ajalugu ja koomiksi traditsiooni ja kas sa tead nende koomiksi maailmadest midagi, jälgid sa mõnikord neid? Väga vähe võrreldes päris kirjandusega. Ma olen kuidagi neid ka lugenud ja vaadanud ja siis see pealkiri on võetud mul sealt, aga luuletus ise räägib mu sõbra lahkumisest ja minu soov ja palve on teile, et nagu selles luuletuses ma ütlen, et mu sõber, ta oli liiga hea inimene ja ma tahan, et me kõik oleksime liiga head inimesed vahepeal. Et parem on olla liiga hea kui liiga halb. Et see võib-olla on see, mis ma ütlen, et praegu on vaja palju rohkem märgata üksteist. Meist paljud istuvad siin kuidagi üksilduses ja eralduses ja mõnedki kurbuses, et siis on vaja olla üksteisega rohkem hea, kui me saame olla. Nii et see on siis Meelise mälestuseks. The House of M. Sa olid inimesena säärane, kelle moodi mina tahtnuks olla. Süda ja aju ja hing. Kõik olemas. Ja kõik see kuidagi teise jaoks. Mitte ise endale. Mina olen paras ahv. Igatsen sind kogu oma karvase ahvi, kellega ma suurel rahutult taguva südamega igatsen sind ja laman hetke veel muda augus. Su minemine jättis minusse tühja valutava koha, aga sellest on alati võimsam see koht, mille sa minust täitsid, kustumat tulega, mida kandsid endas ainult selleks, et sinu silmadele ei antudki kunagi näha inimese kurjust, sest liiga hää olid sa ise, et uskuda halba. Meie hämaras ajas. Sa olid liiga hea. Olge hoitud ja kaitstud ja hoiame siis üksteist oma palvetes ja oma mõtetes ja muud midagi, et vahepeal siis kirjutamise asemel lugege. Aitäh, Jürgen! Niisiis YouTube'ist saate lisa ja Lyric Lime'ist.